Is féidir an sprí go jóh agat le Péinteáil Aghaidheanna? Is féidir bheith the anmhaí i the character dríochta? Nú, rud ar bith is mí an leat. Odhrán, céir ba mhaith leat sin iú? Tíogar. Tíogar? Agus cén a dhéanann an tíogar? Seo linn! Seo an méid atá ag teastá. Bán. Dubh. Uráiste. Scuaba. Spúnsí. Ar dús, dátha an aghaidh ag úsáid spúnsí agus an dá uráiste. An chin tarn ribi, stróca, srón agus sputi an tíger ag úsáid scuab agus an dá dubh. Fá scuab glán an chin agus tar an béal an tíger leis an dá bán. Scanrúil, Odhrán, a bhfuil tí sásta? A sásta níos. Tá tí sásta níos, buan trí a lás a bhaile, tá sé bra éisce agus spríúil.